Ilocos Sur Festival 2025. Manipod, Enero 28 aging Pebrero 14 itatawan na marambakan iti Ilocos Sur Festival. Dati na mauawagan akan nawidan Ilocos Festival, tinawen a selebrasyon ti probinsya. Ti selebrasyon ket wagas dagiti Ilocano nga agyaman iti na Marswa sa alaang iti adu nga bendisyon no diket para itinabak na nga tawi ti probinsya pakaramanan tinasi nga dalangan lang ti pamilya dagiti Ilocano ken ti pananglagip kada iti dati nga aramid wenno dagiti kannawidan. Tradisyonan atunggal panagrugi ti piyesta ket mapasama kiti misa iti St. Paul Metropolitan Cathedral. Amay saruno iti panaglibot dagiti patron saint iti opatapul a simbaan ken imahe ni Jesus ken Birhen Maria iti siyudad ti Vigan. Ti panagpiesta ket kayat na nga ipakaammo kadagiti ubing nga Ilocano ti kultura ken dagiti kannawidan takaadwan ket saanda nga ammo niya ti pakasaritaan ti Ilocos Sur. Alukuyan ti Ilocos Sur Festival nga agsursuro dagiti agtutubo kadagiti indigenous sa kanta ken sala nga pakabigbigan iti probinsya. Naisayangkat iti umuna nga kannawidan ni Ilocos Festival iti February 2, 2008. Kas panangilagip iti may kasagasot siyam nga pulong anibersaryo iti panakaperma iti Royal Decree na magsina iti probinsya iti Ilocos iti probinsya iti Ilocos Norte ken Ilocos Sur. February 2, 1818 adati ket apaset iti religious sector a Nueva Segovia. Iti taon 2018 agpadang rinambakan ti Ilocos Norte ken Ilocos Sur iti may kadwakasut atawen apan nakiwaywayas dagiti dua a probinsya. Kas paset iti panagrambak dagiti umili ket impakita da dagiti sangaili ken turista dagiti kadaanan ken kabarwan a kultura dagiti Ilocano. May pakita dagiti kadaanan a kannawidan kabayatan ti piyesta. Tapno sana malipatan ti sumarsaro na henerasyon a nakapokus daitan iti teknolohiya wenno cellphone da. May parang dagiti antigo produkto nga aramid dagiti nagkauna nga umili analing ti arts ngayon tultuloy dagiti agdama a kapututan. May pabuya dagiti kadaanan na sala, bado, haramit ken lugan. Mapadayawan dagiti umili nga nagbalay ki kadagiti na duma-duma atayak a paglaingan ken panakaysayangkat dagiti kadaanan ken kabarwanan a pasalip wenno ay ayam. Formal na lukatan di Parambak iti Enero 28, babaan iti naisangkat a misa ken libot as sinaruno ti fireworks display iti sangwanan ti Provincial Farmers Livelihood Development Center ngayon dalwan ni Governor Jerry Singson. Nasurok upat agasot na paggatangan tinaintar iti paset ti Gubantes Dike ken adda iti paset iti boardwalk apakakitaan dagiti produkto tina duma-duma nga ili ken siyudad ti probinsya. Dagitoy a produkto ket sanla nga banag a mailakon di ket iso iti mangibagi iti pakabigbigan ken craftsmanship. Inalukoy ti gobernador dagiti Gindeg nga presyaran iti naggapuanda babaan iti panang suporta iti lokal nga industriya. Iti daytoy gundaway ken panawen maalukoy ti kada Ilocosurian ang makitinulong agsangiili kadagiti sangpat nga bisita ket isu da mismo iti mangsuporta kadagiti produkto tayo. January 28 until February 14 po. Aming nga sectors ay maitatap regarding dito sa event na to. And then, ang major events po natin, katulad ng Miss Ilocos Sur, float parade, grand and float parade, street dancing, yung bago po natin na Mr. Ilocos Sur, and then, meron din po tayong Ilocos Sur Pride Queen and motocross po. Every day po, meron tayong iba't ibang events, and then hindi lang po nakastay sa stadium and PFLDC yung venue natin. Meron din pong location natin sa Magsingal, Narvacan, Santa Catalina, at ibang areas pa po ng Ilocos Sur. Ilocos Sur Festival ngayon is the grandest festival. Tingnan natin yung opening. I'm sure kung ano po yung na-experience nyo last year, mas pongga po talaga yon. Ang opening po ng ating Ilocos Sur Trade and Food Fair po is January 29, 8 a.m. po. So I'm sure excited po lahat ng ating mga lahat ng Ilocosurians and tourists to witness how the Trade and Food Fair will be. And I'm sure the food, yun naman usual ang pinupuntahan ng mga tao and the experience. And then, isa pa po palang part dyan is meron po kasi tayong ina-expect na cruise ship na dadating. So, may itinerary po kasi silang ginagawa. Ngayon, meron po kasing isang itinerary na vegan at your own. So, yung vegan at your own, pwede nilang puntahan kung anong gusto nilang puntahan. So, i-include po namin ang
Ilocos Sur Trade and Food trade natin, and then the Ilocos Sur Food Park po. Ini-invite ko po lahat ng taga Ilocos Sur yan, and tourists to visit the Ilocos Sur Trade and Food Fair para po ma-experience nyo at matikman nyo kung anong merong product ang Ilocos Sur. Kasi ako po is very proud sa mga produkto na pinoproduce po ng Ilocos Sur. So hopefully kayo din po, sana po ma-enjoy nyo at ma-experience nyo po yon para po masabi nyo din sa ibang tao. Which is, it also helps for the promotion of our tourism po. And then makakatulong din po tayo sa mga stall owners po natin to have income. So yun po, umay kayo dito Ilocos Sur to experience the One Ilocos Sur Festival and Food Fair po. Daytan iti special feature tayo tatangal daw. Kadwak ti men and women ti Bombo Radio Vegan. Ti pagayam yo, Bombo Maylin Cabanilla. Siak ni Bombo Eugene Villegas. To'y pagayam yon ni Bombo J. Cheryl Paet. Siak ni Bombo John Joshua Kabatik. Ito'y pagayam yo, Bombo Nessa Mirais de la Cruz. Siak ni Bombo Jonathan Cabildo. Siak ni Bombo Mark Joshua Cabasan. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo!